Tric arall i chi gallwch chi drio gatre gyda goedolyn. Drychwch ar y bag plastig yma. Allai dynnu i bob ffordd a dyw e ddim yn torri. Ond, beth ych chi'n meddwl fydd yn digwydd os ydw i'n ei lenwi gyda dŵr a gwneud tyllau gyda pensiliau drwy'r bag? Fydd y dŵr yn mynd i bob man? Gen i weld. Mae rhaid cau'r bag yn dyn. Barod? Na! Mae'r dŵr yn aros yn y bag. Gan i drio ato. Waw! Mae'r bag yma wedi wneud o ddeunyddiau arbennig, sydd yn ymestyn ac yn agor i fyny i wneud lle i'r pensil, ond sydd wedyn yn cau o gwmpas y pensil, fel bod y dŵr yn aros yn y bag. Clyfar? Be chi'n meddwl bydd yn digwydd te, os ydw i'n tynnu o'r pensiliau allan? O ie, mae'r dŵr yn mynd i bob man. Wps!